Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maray, buludik man tay dakkel a plangganam. Jay batya, ti kayat mo asawan, mare. Ay, ada ijay banyo, may, mare. Charan! Inalakon maray, ada kanya kaun. Na, Isublik tumulaang kan kanumalpasak nga glaba. sige, marituyang. Uray, tajak pa'y mutkit di usaran ita. Hey, thank you, Maribanang. Napan ka man ang bimulaw, di tibat siya ni Maribanang, tuyang. Kahit maan-ano ko ma. Kanayon kalaki din na bumulbulod. Gumatang ka mga mina. Gumatangak pa'y laang no damo lang mabalin ko abuludan. Alwadam nga raw, tanarigat no madadael, kahit saan mo mutabagay. Wen kaday, numadadaal man, di sukatak. Kanya, Planggana laang mo, daytaw. Ayan nantay dakil aplangga na ta dito'y banang. Binulod ni marituyang, enteng. Anya? Jak ko maipabulod. Ang inala namut gaya man. Usarak ko ba? Sa pa inarigat nga gisubli, ti bulod na dadya tao. Sikan ati mapan mangala, ijay balayda. Ay sa adan, bumulod aklangan, iti plangga na ni Kwaraw. Anya? Eh, mapan mo alaan. Intun ko, di nan tumanan isublikan ka. Ay, wen inteng. No jak mauray nga isublina. Talaga asya kon ti mapan mangala. Bumulod kayo iti planggana, Anggail. Ay, kumangarod. Ada ka dita, pagbabadak ko maiti kawus ko. Apay, awan ka diti planggana yaw. Binulod ni Marituyang. Anya, Alata isublik to inton malpas nga usarak. ay katuan na, Anggail. Agya manak ah. Gumatang kayo langan iti dakkel a palanggana yaw. Ah, Wano saan, timba. muna niya. May mayat a pagbabadan ti kasjay. Alata ibagak tuman ka di antay. Imayak, tagumatangak man iti dakkel atimba, marikwanang. Una, maribanang. Agpili ka laang dita naka-display dita. Aha. Daytoy nalabaga ti maris na ti alaek, marikwanang. Aha. Pangusaram ka di ititimba aya. Usaran ka no ni inteng a pagbabadan na kadagiti bado na. Anya, Ay, nagrigat ngamin ang malabaan dagiti bado na. Ta saan unay ama nagdigo sa tao? kasta ka day, maray. Ay, wen, Mare. Masapul nga ibabad pa'y iti sabon ken Clorox. Sakbay agel-gelag. awan ni tuyang kumaray. Napan na bangkang may. Umay ko kumaalaan ti dakkel a planggana wenno ti batya. Nabayag ngaminan a binulod na. Nay, apay di na pa'y gam insublay ka na kayaw. Ay, saan pa'y nga rod? Dayta nga rod ti umay ko ibaga. Iso siguro dahi ta nakapaklaw, di ta igay, maray. Isong agpay so daytoy Alam mo, maray. Agam, apay ngay, naabutan matan, kan nakupit matan. Ay, yakam mo, maray. Ya, matanda dya kumare. Dadaulan na mo ti gamit mo. Makaibagbaga ak asukatan na kuma. Agam, awan tumit nga men. Anya nga ti usar na dayta. Ada mo abot nan. Bayam, tausarak langan a pagmulaan iti sabong. Naimbaglakin din. Gimatang ka iti timba. Idinagbulod iti payong. Dinadael na. Ita, jay manandakkel aplanggana ti dinadael na. Ay na, sapay nangina itan ti kasjay aplanggan ha. Ay sana balay. At damot tanjay dakkel atimba, inteng. Apay ngamin. Saan da gumatang iti kabukbukudan da?
Nakitak nga dadakkel atimbayaw maribanang Ah, mabalin abuludek biait maray. kwa, marituyang. Buludek laeng mag isublik tumulaeng maribanang. Sige. Buludam nga rod. Ken addamay sa barita sabon mo di tamaray. Na, apay marituyang. Buludek pay man. Sukataktaw no makagatang ni badungkaw. Na, Nagbulod gayam ni Kapitan iti Plangganam, kwarawg. Kasanaw. Saan ngayon subliadagos ni Nana Tuyang ti binulod na apalanggana ta? Dayjay pa'y amari tuyang ti kunayaw. Wan nga raw. Idi pa'y laang ang nagbulod kanyak iti Bornay. Aging ita, di na pa insublay. Ay una yan. Tunggal ipalagip ko kenkwana. Wen, kunana. Ngam di na mga rod isublay. Ay una yan ni Nana Tuyang. Iso nga idi kunana abumulod iti igadan. Jak pabuludan na. Apay ta nabitak mananday tatimba tuyang. Ay nakinargaak iti danom. Imparabaw ko dita. Natinagmutan. Ay, sapay binulbulod mo lang day ta ni maribanang amaw. Wen nga raw. Orayan Sukataktuno kwa. Numuna ta maalam to pay lang ti umisay. Kay tapay ingagara nga raw. Ay makamu ka man langan. Total, sikat nagbulag. Awan to marin. Sada nga isubli ti binulod daken ka banang. ay, anya maten ti kastoy. Awan pa'y ganas mat agim matang. Inruwa mo ngamin apapabuludan iti gamit mo jay tao. Ay, saan ko maabali dayta, inteng? Nulaket taam muda nga isublay. Ken isupay ko ma. Pagpunduan mo't iti danham. Awanan. Bayam, tamapan ko alaanan. Sika pa yung tagbamban nga mapan mangalala iti impabulod mo. Anya nga rod. Anusanen Anya, nadadaal ti kabarbaro atimba, marituyang. Ay kwa maray. Natinag. Anya kamutan. Binulod mo lang ngam di mo among alwadan. Kay amok ayamot amatinag itinangi kabila. Alaman. Sukatam nga rod dayjay atimba, marituyang. Manaw. 5 gasot, salbag ka. Diyan lapat yan. Nagninamutan. Anya, ay salbag ka kitday. Idi damaw payong ti binulod mo. Sumarono ti dakkel a planggana wenno batya angam dinadael mo. Angam jak nagtagtagaray. Na, uray na bayagan dayday. Isingir mo pa'y laita. Katwan na, sa ita, temba manan ti dinadael mo. Yak kanunungan, ti aramid mo, tuyang. Anya, Nuko na ni maribanang abayadam ti pinanggatang na bayadam. awan kwartak ita alimagasaut badaw. No kasapulan nga trabahuam, aramidam. Nagkunang nga may. Ay, kwa. Agpaisaw ti kunadaking ka. No binulod mo, halwadam. Uray dagiti binulbulod ko iti kalabas. Isingir na pa yan. Ay kitgun ko na ma. Apay nga may ngagbulod-bulod ka. Talaga ki di ama diti ugali day di amaribanang Imaut. Adamit kwartang ititid kuking ka. Ngam nang ipanamngay. Ah, Inggatang mau itawan sir-servina. Ay, umayak man makisarsarita ken ka di Twitter sena, marikwanag. Wen maray. Ambom, talaga ang masursurunak ang makakitkita ken ni Marituyang. Apay ka di aya, maray. No apay may taiso pa'y tinagbalin a kaarubak. Ay, kaslam mo ko, no apay. Ti kinalaing na abumulod. Ay, pudno, Mare. Tidakas na. Dadaulan na. Ay, no pasukatakmat, makapungtot. Anya, No nalakala ko matimang bakal iti tao. Talaga nga inaramid kaun. ay, unusin nyo aday ta. Ay, nariga ti akakaarubang nga agap-apa.
Na natuyang di kumitkita di taoy. Un ngagpaysa. Mas dawak. Saan mo't nga umay lumugan? Pawid sa tayin. Anya? Ay, nagapadan tumo ngamin kani antim abana. Anya? Diyak kaya ti makibiyang kada kwada ta narigat. Una. Ang mga numakibiyang mo't ni tata ba daw? Ay, guli ka. Marituyag! Umay ka lumugan ay ta agawin taya. Nasaya at mo't ni Kapitan kanya. Inlibre nakpay iti plitek. Kanya? Saan akaskin ni Maribanang banangan, ha? Nagalas ti ugali na. Ay nuapa yung nga babae. Di na kami mo't yaraman na. Badaw, Naka-extra ka mo't lang, kas dishwasher, ilay. wan, ang may sabulan laeng, tag sublimo laeng di sigod a dishwasher day jay. Nasayaat. Tapnod na pangalam, iti pagbayad mo, kini Maribana. Nakastrek gayam a dishwasher ni Marituyang, ijay ilay. Wen Maray, tapnod na pagbayad na, iti dinadail na. Naimbag mata, kayat na, kabadong. Di na kayat hanggang binagbagak. Tapno manggid mo ta. Ibagam nga main, gumatang kayo laangan iti kasapulan niyaw. Ada inted kaw, iti paggatang na kuma. Ngam ginastos na mo iti awan kais iskan na. Ay, una yan. Gumatang kan ititimbakan planggana, inteng. Kunak man no anusan ta nga urayay no sukatanda. Ay, jakon makaanos nga aguray. Isa gumatang kalaangan. Ano sama? Napan kanumot nanggid ni Maritoy ang gayam. Ay, jak mamati aso katanda pa iti dinadaal da. Bayam ka di. Siyak lang ti makaamaw. Para makitan to nga rod, inteng. Nagawid gayaman ni Maritoy ang paray. Wan Paray, extra lang ijay. Iso saan na nagsublay. Ay. Ang mga no ada na bati asuldo na ta sukatan na kanon jay timba adi na dael na. Ay why, hindi ka madanagan Paray. Tasukatan na, dagiti gamit ni Maribanang, adinadail na. Thank you ano kasta pare. Pinapudno na, dayta, tiga po na, no apay anapan nanggay, di jay ilay. Aya. Kagumatang, iti sukat mo, kadagiti nadadail na gamit. Anya, Imay dito, ni parenteng, kiti pagbagana. ha? Nilang magkiditimba, ti paspasukatan da. Ang kunak, aminain. Ah, Sukat ang aminain, tapnowan ibagbagana, da dyan nga inteng, nakababain. sa bagay, kababain mo't nga agpaysaw kin ni Kapitan. Mapanmunto sukatanan, ha? Pamrayam tumutay na dumawat, iti pamakawan. Wan, badaw. Maribanang, umayak man. Ay, dumanon kalata, Marituyan. Ay na, naimbag nga oras mo, Maribanang. Apay nga imay ka. Umayak, tasukatak dagiti binulod ko idikan ka, Maray. Ay, saanon? Bayamon, no pagbayad mo matlaang. Ah, ay adda. Adda kwarta, Maray. Iso agim matangak iti isukat ka. Ah, Pakawanan na kuma, Maribanang. Bigbigek ang nagbasulakan ka. Marituyang. Umayak makikapyakan ka. Kat sapay la kuma, tamapakawan na. Ay, no ti Diyos kat mamakawan, siyak tulakit din ti saan. Kayat mo asawan. Napakawan na kaun, Maray. Ay katwan Marituyang. Ay kat agyaman akmet, tanakaamiris kamet laengan. Tata na ornosyon ti amin kada kayaw kini Maribanang. Gumatang kamot tayo, iti kabukbukudan ta agamay, dito balay. Wan ba daw? Saan nga minadagiti awan kais iskan na tigat gatangam? Di ka kadiagdanag. Tadagiti kang runaan ang mausar dito'y balay ti unaek agatangen. Nasayat. Tapno di kag bulod-bulod lang, ito usaran. Ay na, Toyang. Saan ngamin anasaya at data?
Bumulot kayo iti gamit ti sabali, sa di kay alwadan ken ammo nga isubli iti aking kukwa. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Nancy Carino. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.